Bagaimana jika saya memberitahu Anda bahwa tabiat pribadi yang telah Anda miliki selama berdekad-dekad mungkin menjadi sebab mengapa Anda berasa kurang seperti diri Anda hari ini? Bahwa sesuatu yang begitu rutin, begitu biasa, boleh merosakkan prostat Anda secara diam-diam, melemahkan ereksi Anda, menguras tenaga Anda, dan bahkan menumpulkan hubungan emosi Anda dengan orang lain. Kebanyakan lelaki yang lebih tua tidak pernah menyadarinya, dan pada masa gejala muncul, sukar tidur, kebas, kesunyian, atau keinginan yang pudar, ia sudah sebati dalam rutin mereka. Saya, Dr. Farahani, seorang pakar kesehatan wanita dengan lebih 30 tahun pengalaman bekerja rapat dengan wanita yang semakin tua di seluruh Malaysia. Dalam tempoh itu, saya telah melihat kebenaran yang kuat muncul. Bukanlah perbuatan melangkap itu sendiri yang membahayakan lelaki yang lebih tua. Bagaimana, mengapa, dan bila mereka melakukannya yang membuat semua perbezaan. Dan inilah paradoksnya. Apa yang berkesan ketika Anda berusia 25 tahun mungkin perlahan-lahan merosakkan badan Anda pada usia 65 tahun. Tabiat yang sama yang dulunya tidak berbahaya atau bahkan membantu boleh menjadi pencetus tersembunyi untuk testosteron rendah, tidur yang tidak lena, sakit pelvis, dan kedataran emosi. Itulah sebabnya dalam video ini saya akan membimbing Anda melalui 4 kesilapan melancap paling merosakkan yang sering dilakukan oleh lelaki berusia lebih 60 tahun dan sangat menyesal di kemudian hari. Kesilapan ini sangat biasa, secara diam-diam merosakkan, tetapi benar-benar boleh diterbalikan. Dan sebaik saja Anda memahaminya, Anda akhirnya akan mempunyai kuasa untuk menuntut semula kekuatan Anda, kepekaan Anda, dan rasa kawalan Anda. Tetaplah bersama saya karena kesilapan nomor 3, ia adalah yang saya lihat merosakkan perkawinan dan kebanyakan lelaki tidak tahu mereka melakukannya. Mari kita mulakan. Sebelum kita menyelam, pastikan Anda telah melanggan dan menghidupkan pemberitahuan supaya Anda tidak terlepas pandang kesehatan penting lain yang dicipta khusus untuk lelaki berusia lebih 9 tahun. Dan jika message ini menarik bagi Anda, type 1 dalam komen. Jika tidak, type sifar supaya saya tahu bagaimana untuk melayani Anda dengan lebih baik pada yang seterusnya. Baiklah, mari kita mulakan dengan kesilapan pertama, karena ia adalah yang paling sering saya lihat di klinik saya. Ia kelihatan tidak berbahaya, bahkan menenangkan, tetapi dari masa ke masa, ia secara senyap-senyap mengubah otak Anda, menumpulkan keinginan semula jadi Anda, dan membuat ramai lelaki tertanya-tanya mengapa mereka tidak lagi berasa seperti dulu. Mari kita bincangkan tentang kos tersembunyi bergantung pada pornografi selepas 10 tahun. Kesilapan nomor 1, pengurangan dopamin, bergantung pada pornografi selepas 10 tahun. Saya akan jujur dengan Anda. Ini adalah salah satu kesilapan yang paling biasa dan paling diabaikan yang pernah saya lihat pada lelaki yang lebih tua. Dan bagi kebanyakan pesakit saya, ia tidak bermula sebagai masalah. Sebenarnya, mereka sering memberitahu saya, ia membantu mereka merasakan sesuatu pada masa kehilangan atau kebosanan atau jarak dari pasangan mereka. Mereka tidak banyak memikirkannya, hanya beberapa menit melarikan diri, sedikit kelegaan, tabiat yang tidak berbahaya. Tetapi apa yang bermula sebagai mekanisme mengatasi pribadi perlahan-lahan bertukar menjadi sesuatu yang sama sekali berbeza. Sesuatu yang mula mengubah cara otak mereka mengalami keinginan seorang lelaki di awal 70-an. Mari kita panggil Encik Hasan, duduk di hadapan saya dengan air mata di matanya. Dia berkata, "Dokter, saya pikir saya semakin tua, kehilangan keupayaan saya, tetapi sekarang saya sadar saya tidak dapat merasakan perkara sebenar lagi. Saya tidak mahu seperti dulu." Itu mematahkan hati saya karena kisah Encik Hasan bukanlah unik. Saya telah mendengarnya daripada ratusan lelaki dan semuanya berpunca daripada satu perkara.
Dopamin. Dopamin adalah motivasi Anda, jangkaan Anda, rasa ganjaran Anda. Dan apabila Anda menonton pornografi, terutamanya jenis yang cepat dan ekstrem yang begitu biasa hari ini, otak Anda dibanjiri dengannya. Pada mulanya, ia terasa mengujakan, tetapi semakin Anda melakukannya, semakin otak Anda terbiasa dengan banjir itu. Dari masa ke masa, reseptor Anda mulai tumpul. Mereka berhenti bertindak balas seperti dulu, dan secara tiba-tiba, sentuhan lembut pasangan, bau kulitnya, keintiman hubungan sebenar, tiada satupun yang terasa begitu merangsang lagi. Badan Anda tidak menyerah, otak Anda yang menjadi kebas akibat beban berlebihan. Itulah tragedi di sini. Ramai lelaki yang lebih tua berpikir kekurangan keinginan mereka adalah karena penuaan atau testosteron rendah, dan ya, perkara-perkara itu memainkan peranan, tetapi lebih kerap, keletihan dopamin yang halus ini yang harus dipersalahkan. Ia menyelinap masuk secara diam-diam, Anda tidak menyadari ia berlaku. Tetapi suatu hari, Anda bangun dan sudah berminggu-minggu, mungkin berbulan-bulan, sejak Anda merasakan rangsangan semula jadi yang sebenar. Dan lebih truk, ia boleh membawa kepada kitaran memerlukan bahan yang lebih ekstrem hanya untuk merasakan apa-apa sahaja. Saya mempunyai seorang lagi pesakit, Encik Ali, 67 tahun, yang memberitahu saya sekarang dia mengambil masa 2 kali lebih lama untuk mencapai klimaks dan dia tidak lagi menikmatinya. Ia terasa mekanikal, jauh, kosong. Kami bekerja sama untuk mengurangkan pendedahan skrinnya dan membantu otaknya menentukur semula. Dan dalam beberapa minggu saja, dia memberitahu saya sesuatu yang melekat pada saya. Dia berkata, "Dokter, saya tidak menyadari betapa saya mematikan diri saya. Saya rasa seperti saya bangun semula." Itulah yang mungkin. Bukan hanya prestasi, tetapi kehadiran. Bukan hanya fungsi, tetapi perasaan. Anda tidak perlu berhenti pornografi selama-lamanya jika itu bukan pilihan Anda. Tetapi Anda perlu jujur dengan diri sendiri tentang apa kosnya kepada Anda. Karena jika Anda berusia lebih 10 tahun, otak Anda lebih sensitif kepada isyarat kimia berbanding sebelum ini. Dan perkara yang Anda pikirkan adalah yang membuat Anda terus berhubung mungkin menjadi sebab mengapa Anda berasa lebih terputus hubungan daripada sebelumnya. Jadi saya akan bertanya kepada Anda ini. Bilakah kali terakhir Anda benar-benar berasa hidup dalam badan Anda sendiri, bukan dari skrin, bukan dari fantasi, tetapi dari sentuhan, nafas, emosi? Jika sudah lama, Anda tidak bersendirian. Dan Anda tidak rosak. Anda mungkin hanya memerlukan ruang untuk menetapkan semula. Sistem keseronokan Anda masih ada di dalam diri Anda. Anda hanya perlu memberinya peluang untuk pulih dan bercakap tentang pemulihan. Kesilapan seterusnya mungkin mengejutkan Anda karena ia adalah sesuatu yang kebanyakan lelaki lakukan dengan berpikir ia membantu mereka berehat dan tidur, sedangkan sebenarnya ia mungkin memusnahkan rehat dan pemulihan yang sangat diperlukan oleh badan Anda. Kesilapan nomor 2, menggunakannya untuk tidur, kesan buruk hormon. Saya tidak dapat mengira berapa kali saya melihat lelaki memandang saya dan berkata, "Dokter, itulah satu-satunya perkara yang membantu saya tidur." Dan saya faham. Anda bangun pada pukul 2 kokol atau 3 golok pagi. Pikiran Anda berlumba-lumba, mungkin badan Anda berasa gelisah. Jadi, Anda beralih kepada apa yang biasa, melepaskan sedikit ketegangan, mendapatkan ketenangan seketika, dan hanyut semula. Ia kelihatan tidak berbahaya, sebenarnya ia kelihatan membantu. Tetapi apa yang saya pelajari selepas bekerja dengan ribuan lelaki selama bertahun-tahun adalah tabiat lewat malam ini secara senyap-senyap melakukan perkara yang bertentangan dengan apa yang Anda pikirkan. Biarkan saya memberitahu Anda tentang Encik Zulkifli, 96 tahun. Dia datang kepada saya mengadu tentang keletihan, pagi yang kabur, dan rasa kekecewaan yang semakin meningkat.
Dia tidak tidur sepanjang malam. Dia akan bangun dengan lesu, seolah-olah dia tidak berehat sama sekali. Saya tidak paham, katanya. Saya tidur lena sahaja selepas saya selesai, tetapi saya masih berasa tidak sihat keesokan harinya. Jadi saya bertanya kepadanya bila dan berapa kerap dia melepaskan. Dia memberitahu saya hampir setiap malam sekitar tengah malam atau lebih lewat. Inilah yang kebanyakan lelaki tidak tahu. Apabila Anda melangkap pada waktu malam, terutamanya selepas 10 tahun, badan Anda bukan sahaja melepaskan ketegangan, ia juga melepaskan koktail hormon, oksitosin dan prolaktin, ya, yang boleh membantu Anda berehat, tetapi juga penurunan mendadak testosteron dan gangguan dalam masa melatonin, hormon yang sebenarnya mengawal kitaran tidur Anda. Perasaan damai selepas itu adalah singkat. Apa yang menyusul sering tidur yang terpecah-pecah, cetek yang tidak memulihkan badan. Dan apabila kita semakin tua, sistem kita tidak pulih seperti dulu. Keseimbangan hormon kita lebih halus. Koordinasi antara testosteron, melatonin, dan kortisol, irama penting yang mengawal bagaimana kita tidur dan sembuh, boleh terganggu dengan mudah. Apa yang kelihatan seperti ritual menenangkan, sebenarnya menghantar isyarat bercampur kepada badan Anda, mengelirukan jam dalaman Anda. Encik Zulkifli pada mulanya tidak mempercayai saya, tetapi dia bersetuju untuk mencoba sesuatu yang berbeza. Selama 1 minggu, dia meninggalkan tabiat malamnya. Dia menumpukan perhatian pada rutin relaksasi sebelum tidur, mandi air suam, pernafasan dalam, membaca sesuatu yang bermakna. Dan pada waktu pagi, apabila badannya secara semula jadi menghasilkan lebih banyak testosteron, dia membenarkan dirinya melepaskan jika dia merasakan keinginan. Pada hari keempat, dia datang ke pejabat saya kelihatan berbeza, mata lebih jelas, postur lebih lurus. Dia tersenyum dan berkata, "Dokter, saya lupa bagaimana rasanya tidur sepanjang malam." Itulah kuasa masa. Melancap bukanlah musuh, tetapi melakukannya pada masa yang salah. Apabila badan Anda memerlukan pemulihan, boleh merampas penyembuhan yang Anda harapkan. Dan inilah bahagian lain yang saya ingin Anda dengar. Apabila tidur Anda terganggu, semuanya terganggu. Mood Anda, ingatan Anda, keinginan Anda, kesehatan kardiovaskular Anda. Saya telah melihat lelaki bertambah berat badan, berasa lebih cemas, malah mengalami kemurungan. Semuanya daripada gangguan tidur kronik yang disebabkan oleh kegagalan hormon pada waktu malam. Anda tidak perlu berhenti sepenuhnya, tetapi mengubah bila dan bagaimana Anda memuaskan diri sendiri boleh menjadi kunci untuk mendapatkan semula tenaga dan fokus Anda. Terutamanya jika pagi Anda terasa seperti perjuangan, patut dipertimbangkan bahwa rutin malam Anda mungkin menjadi sebahagian daripada masalah. Dan sekarang, apabila kita bergerak ke hadapan, saya perlu memberitahu Anda tentang kesilapan yang mungkin paling merosakkan secara fisikal. Karena walaupun hormon boleh pulih, masalah seterusnya apabila diabaikan terlalu lama, boleh meninggalkan kerusakan kekal yang jauh lebih sukar untuk dibalikan. Sebenarnya, ia adalah satu kesilapan yang secara diam-diam merampas kepekaan, keyakinan, dan keupayaan ramai lelaki untuk menikmati keintiman sama sekali. Mari kita lihat lebih mendalam. Kesilapan nomor 3, tekanan berlebihan. Kerusakan saraf dari masa ke masa. Ini menyakitkan untuk dibincangkan karena pada masa kebanyakan lelaki menyadari apa yang berlaku, kerusakan sudah berlaku. Ia menyelinap masuk secara perlahan-lahan selama bertahun-tahun, bahkan berdekad-dekad, dan kebanyakan lelaki tidak pernah memikirkannya 2 kali. Saya pernah melihat lelaki dilewat terus 10, dan 10 furuan datang ke pejabat saya dengan kecewa dan keliru, memberitahu saya mereka telah kehilangan sensasi. "Dokter, saya masih boleh tegang," mereka akan berkata, "tetapi saya tidak banyak merasakannya. Kadang-kadang saya tidak merasakan apa-apa sama sekali." Dan lebih teruk, mereka menyalahkan diri sendiri. Mereka menganggap itu hanya usia, tetapi selalunya tidak. Saya teringat seorang lelaki khususnya, Encik Rahim,
71 tahun. Dia tajam, lucu, masih penuh kehidupan, tetapi kesedihan dalam suaranya tidak dapat disangkal. Saya dulu merasakan segalanya, katanya kepada saya. Sekarang saya hanya melakukannya secara rutin. Saya ingin berhubung dengan istri saya, tetapi saya tidak dapat merasakannya. Saya bahkan tidak dapat merasakan diri saya. Apabila saya bertanya kepadanya tentang tabiatnya, dia memberitahu saya dia telah menggunakan teknik yang sama sejak berusia 20-an. Genggaman yang cepat dan ketat, tanpa pelincir, karena itulah yang selalu berkesan, dan itulah masalahnya. Zakar adalah organ yang sangat halus, bukan sahaja dalam fungsi, tetapi dalam struktur. Ia penuh dengan hujung saraf halus, terutamanya di sepanjang saraf dorsal yang bertanggung jawab untuk menghantar sensasi ke otak. Apabila Anda secara konsisten menggunakan terlalu banyak tekanan berulang kali selama bertahun-tahun, saraf-saraf itu mulai rusak. Ia tidak berlaku dalam sehari. Ia bahkan tidak berlaku dalam setahun, tetapi secara beransur-ansur sensasi menjadi tumpul, ereksi menjadi lebih lemah, klimaks menjadi lebih sukar. Dan pada masa seorang lelaki menyadarinya, dia sudah kehilangan sesuatu yang berharga. Ini bukan tentang rasa malu, ini adalah tentang kesadaran. Anda telah menghabiskan berdekad-dekad mempelajari bagaimana badan Anda berfungsi, tetapi sebenarnya badan Anda berubah. Apa yang terasa normal atau menyenangkan pada usia 25 mungkin sebenarnya menyakiti Anda pada usia 55. Sama seperti lutut atau belakang, Anda memerlukan pendekatan yang lebih lembut seiring bertambahnya usia, begitu juga seksualiti Anda. Encik Rahim membuat keputusan untuk mengubah segala-galanya. Dia mula menggunakan genggaman yang lebih lembut. Dia memperlahankan. Dia menggunakan pelincir buat kali pertama dalam hidupnya. Dan yang paling penting, dia memberi dirinya kebebasan untuk berehat secara mental dan fisikal. Dalam sebulan, dia mulai merasakan kesemutan semula. Pada mulanya ia samar-samar, tetapi ia menjadi lebih kuat. Ketika itulah dia memandang saya dan berkata sesuatu yang tidak akan saya lupakan. Saya pikir saya rosak. Saya tidak. Saya hanya terlalu keras pada diri sendiri. Secara harfiah, lihat, saraf Anda boleh menjana semula, tetapi hanya jika Anda memberinya peluang. Jika Anda berasa kebas, terputus hubungan, atau kecewa, ini mungkin sebabnya Anda tidak terlalu tua. Anda mungkin hanya perlu belajar semula bagaimana untuk melayan badan Anda dengan kelembutan dan hormat. Melancap tidak sepatutnya menyakitkan. Ia sepatutnya menyuburkan, menghubungkan, memulihkan, dan ia masih boleh jika Anda mengubah cara Anda mendekatinya. Sekarang, apa yang telah kita bincangkan setakat ini adalah fisikal. Otak Anda, hormon Anda, saraf Anda, tetapi kesilapan seterusnya, ia hidup lebih dalam daripada itu. Ia bukan tentang bagaimana badan Anda berasa, ia adalah tentang apa yang telah dibawa oleh hati Anda. Karena di bawah semua tabiat ini, seringkali ada sesuatu yang tidak terucapkan. Kesunyian yang senyap, rasa malu yang senyap, dan kebanyakan lelaki tidak pernah membincangkannya secara terang-terangan, tetapi mereka sepatutnya. Dan itulah tepatnya kemana kita akan pergi seterusnya. Kesilapan nomor 4, pemutusan emosi. Apabila kesunyian bersembunyi di sebalik tabiat, ada sesuatu tentang kesunyian yang kebanyakan orang tidak bincangkan. Bukan jenis yang damai, tetapi jenis yang menyelinap masuk apabila rumah terlalu senyap, apabila tiada siapa yang menelepon, apabila kerusi di hadapan Anda kekal kosong hari demi hari. Saya telah melihat begitu ramai lelaki yang lebih tua duduk di pejabat saya, dan dengan ketawa yang separuh hati berkata, "Saya tidak tahu mengapa saya melakukannya lagi." Mereka tidak bercakap tentang keinginan, mereka tidak bercakap tentang nafsu, mereka bercakap tentang tabiat, tentang mengisi ruang, tentang coba merasakan sesuatu. Dan saya faham, saya benar-benar faham. Karena kadang-kadang melancap menjadi satu-satunya perkara yang menawarkan seketika pelarian dari rasa sakit merindui seseorang,
Dari beban tahun-tahun yang lalu, dari jarak yang semakin meningkat antara siapa Anda dulu dan siapa Anda sekarang. Tetapi apabila pelepasan itu didorong oleh kesunyian dan bukannya hubungan, ia mula mengubah kita. Bukan sekaligus, tetapi secara beransur-ansur, mendalam, dan senyap. Saya teringat seorang lelaki bernama Encik Ismail, 74 tahun, balu selama 6 tahun. Ya, dia memberitahu saya, ia bukan lagi tentang seks. Saya hanya tidak mahu berasa begitu sunyi pada waktu malam. Dan dia mengatakannya dengan begitu jujur sehingga ia melekat pada saya. Karena apa yang sebenarnya dia katakan ialah dia merindui kehangatan. Bukan sentuhan, tetapi kelembutan, bukan klimaks, tetapi kedekatan. Dan dari masa ke masa, dia mula menggantikan keperluan itu dengan tabiat, rutin, mekanikal, tanpa makna. Dia pikir ia membantunya menghadapi. Tetapi sebaliknya, ia semakin mendalamkan jarak antara dia dan kehidupan yang benar-benar dirinduinya. Apabila kita melangkap tanpa emosi, tanpa kehadiran, tanpa niat, ia boleh secara perlahan-lahan mengubah otak kita untuk mencari sensasi tanpa keintiman. Kita melatih diri kita untuk memilih pengasingan daripada kelemahan, untuk mengelakkan hubungan karena kita takut akan kekosongan yang mungkin menyusul jika ia hilang lagi. Dan apabila itu berlaku cukup lama, kita mula percaya bahwa ini sahaja yang ada, bahwa sentuhan tanpa cinta adalah normal, bahwa kesenangan tanpa tujuan adalah mencukupi. Tetapi jauh di lubuk hati kita tahu ia tidak. Encik Ismail akhirnya mula membuat perubahan kecil. Dia menyertai kumpulan lelaki tempatan. Dia menulis surat kepada istrinya, bukan untuk dihantar, tetapi untuk diingati. Dia mula berjalan pada waktu pagi dengan seorang jiran, dan sesuatu berubah. Kali seterusnya, dia menyentuh dirinya. Ia bukan karena kekosongan, ia adalah karena penjagaan. Dia memberitahu saya, ia berbeza sekarang. Saya bukan hanya menghabiskan masa, saya mengingati bagaimana untuk berasa semula. Itulah yang saya ingin Anda ambil dari ini. Kesenangan diri tidak salah, tetapi apabila ia terputus dari hati Anda, ia mula membentuk hubungan Anda dengan diri sendiri dan dengan dunia di sekeliling Anda. Jika Anda merasakan rasa kebas, kekurangan kegembiraan, berat yang tidak dapat Anda namakan, ia mungkin bukan usia. Ia mungkin jarak emosi yang menyamar sebagai rutin. Anda tidak bersendirian dalam perasaan itu, dan Anda tidak lemah karena mengakuinya. Sebenarnya, mengakui rasa sakit yang senyap itu mungkin perkara paling kuat yang pernah Anda lakukan, karena sebaik sahaja Anda melihatnya, Anda boleh mula menyembuhkannya. Dan apabila Anda melakukannya, Anda mungkin mendapati bahwa badan Anda, hati Anda, dan kehidupan Anda mula berasa lebih penuh semula. Sekarang kita telah melalui 4 kebenaran yang kuat ini, ada satu bahagian terakhir yang perlu saya kongsikan dengan Anda. Ia adalah benang yang mengikat semua ini bersama-sama. Kesilapan yang hampir setiap lelaki lakukan, tidak kira betapa bijak, kuat, atau sedar diri dia. Itulah yang membuat ramai lelaki terperangkap semata-mata karena tiada siapa yang pernah mengajar mereka bagaimana untuk mendengar badan mereka sendiri. Dan sebaik sahaja Anda memahami bahagian terakhir ini, segala-galanya mula masuk akal. Kesimpulan. Kesilapan di bawah semua itu mengabaikan apa yang diberitahu oleh badan Anda. Selepas bertahun-tahun bekerja dengan lelaki dalam lingkungan 10 tahun, 10 tahun, dan seterusnya, saya boleh memberitahu Anda ada satu kesilapan yang mendasari setiap satu yang telah kita bincangkan. Ia bukan hanya pergantungan pada pornografi. Ia bukan hanya masa atau teknik atau pemutusan emosi. Ia sesuatu yang lebih mendalam, sesuatu yang lebih senyap. Ia adalah bahwa kita tidak pernah diajar bagaimana untuk benar-benar mendengar badan kita. Kita dibesarkan untuk bersabar, untuk terus berjalan, untuk mengabaikan isyarat, keletihan, kebas, kesunyian, kekecewaan, dan meneruskan.
Dan untuk seketika, ia berfungsi sehingga tidur menjadi gelisah, keinginan pudar, keintiman terasa seperti kenangan. Dan Anda mendapati diri Anda tertanya-tanya, adakah ini hanya bagaimana rasanya menjadi tua? Tetapi penuaan tidak bermakna menyerah. Ia tidak bermakna menjadi kebas. Ia bermakna belajar untuk memberi perhatian dengan cara yang tidak pernah kita lakukan sebelum ini. Ia bermakna menyadari bahwa badan kita bercakap kepada kita. Kadang-kadang dengan bisikan, kadang-kadang dengan gejala. Dan perkara yang paling berani yang boleh Anda lakukan adalah mendengar. Jika mana-mana bahagian message ini menyentuh hati Anda, luangkan masa, hanya satu. Tanya diri Anda dengan jujur, adakah saya telah mengabaikan apa yang coba dikatakan oleh badan saya? Jika ya, itu tidak mengapa. Anda tidak terlambat, Anda tidak terlalu jauh, Anda tidak rosak. Anda sedang bangun, dan apabila Anda memilih untuk membuat perubahan sekecil apapun pada cara Anda menyentuh diri Anda, bila Anda melakukannya atau mengapa, Anda bukan sahaja membetulkan tabiat. Anda menuntut semula kesehatan Anda, kekuatan Anda, dan harga diri Anda. Dan itu adalah sesuatu yang tidak seorang pun boleh ambil daripada Anda. Jika message ini bergema dengan Anda, jangan simpan sendiri. Suka video ini supaya lebih ramai lelaki dapat mencari kebenaran yang tidak pernah diberitahu kepada mereka. Kongsikannya dengan rakan, abang, atau sesiapa saja yang mungkin perlu mendengarnya. Dan saya ingin mendengar daripada Anda. Tinggalkan komen di bawah dan beritahu saya bahagian mana yang paling menarik bagi Anda. Jika Anda percaya pada kandungan yang menyokong kesehatan lelaki dengan kejujuran dan rasa hormat, pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil untuk membantu kami mencapai lebih banyak kehidupan. Sokongan Anda bermakna segalanya. Beginilah cara kita mengubah perbualan bersama.